Ke kopa re shapelele ba sebolla matshwao. La ke sa bua ka yena batho ha ka lo kena ka mona. Ke supportera ke re kena. O rata ke re kena. Wa re phedisa ha le pulpiting. Rume le bontate ke di dumedisa ka lebitso le matla la Morena Jesu. Amen. Ke le bua motsotsono modimo a mphang ona a mphile ona ka ntate Rabutsheni. Ke rata hore ntate hle ka ke a tseba ke betsa la tlhela ke kopa ya hlokahala ke mpe ke etse introduce fela ntate moruti wa ka ntate Pete West ke kopa ho eme ntate Pete West ke mme wa hae ebile ke ntate wa ka o kena se le nakonyana a le teng mona Lesotho go tswa Zimbabwe go metse ke kereke Zimbabwe e le missionary mona Lesotho ditso la Morena Jesu le bogwe nna le la pala hae le se go ba teng letsatsing la ka jeno mme wa mahatsa hae mejo le bashanyana ba bararo ke lebo haholo ke a leboha ntate monaheng boteng ba hao ke buela hloko ke nakong ena ke tla bua ka khutsana haholo ke rata ho bua e seng seo nna ke se ratang ho se bua ke rata hore re tlo re phetle pelo ya modimo ka kereke re phetle pelo ya modimo ka kereke modimo o na le pelo ka kereke hae re nakong eo nnete ya sala ha re bona ha re sheba re bona hore e ka re bokong ha ke batlo etsa qeto e jwalo motho e mong le mong o tla ikahlolela fela re nakong e kang re bokong jwale hangata re ke hlahloba tabena ke re haeba ha re bokong ditholwana di kae tse neng re di bona ha ke re ke qala haeba ha re bokong mme tabena ke re ke bua tsena hobane ke rata re tloya sebakeng sena re fumane kholotso re dumele hore re bokong hobane ha re sa dumele hore re bokong re ke be ra tsoa ha o sa tsebe ho robetse o ke be wa tsoa jwale re ke hlile ke a elellwa ke pelo ya modimo wa e bua ho bana ba hae ha ke phetla le nna ke bone pelo ya modimo ha ya khotsofala re bokong mme ke nakong ena eo re hlokanang ke nako e re sa tshwanelang hore re ahlolane ke nako ena e re hlokanang re eme le bontate ke bana ke hona re tla ba bona hore ke batho ka nako e ba sebetsang mme ke nako eo re tshwantse ho ema le bona re hloka lerato modimo hona tjena o mosebetsing wa moholo o re ha ke tla mona ke le ka rena ba lo bua le bahlanka ba hao mane o ko mphetlele pelo ya hao o reng a o ba jwetse hore ke ntse ke ha mmuso wa ka dipelong tsa bona ke ntse ke ha mmuso wa ka dipelong tsa bona bontate le bomme ke rata hore le haeba re a elellwa fela modimo o ke tsonye kgolo modimo hona jwale o ntsa ha mmuso wa hae dipelong tsa bona mme mosebetsi wa moholo o etsa modimo o tshwenyehile ke o awana ha kereke modimo o tshwenyehile pelo ya modimo e tshwenyehile ke o awana ha kereke e arantsweng ke melaetsa e aohaneng jale e tshwanetse be e bua ntho e le nngwe jale modimo mosebetsing o moholo wa ho kopanya molaetsa ona kaofela a ho etsa molaetsa o le mong e le molaetsa wa lerato e le molaetsa ona e sale le molaetsa wa sehloho ho tloha qalong ka kereke mme modimo pelo ya hae o lakatsa ho bona hore re dutse methehong ya rona ya dithuto tsa mehleng ya kgale tse theileng kereke dithuto tsa baapostola le baprofeta modimo o batla re dule moo empa hape a batla hore re ele hloko haholo o re pele o maketse modimo o a bone re sa hlelisele ha re bua ka taba madi ya Morena Jesu le ho tsoa ha Morena Jesu Kriste bafu o re re a bua ka tsona ka nako ngwe ha re bua ka tsona fela ha bone ho hlelisela ho tswang dipelong tsa bona ho bontsha hore re thabile empa e le hore ka ntle ho madi a hae a Morena Jesu ha hona letho le ka re kopanyang le modimo
ka ntle hore be Jesu Kriste o ile a tswa bafung e ke be ntse le mofutolo ka bafu ba bang le ba bang ene re ke be re sa phele rona re ke sa fumana bophelo jwale taba ena Modimo a e sheba bana ba ka ba hlahisele ke yona ke utlwa a trace in what they are preaching about. It's just a traced element. It is so slight in their preachings. I don't see their excitement about it. I don't see their life in it. So Modimo tshwenyeile ke rona gore ha re thabise pelo ya hae ka gore re dule mesong ya thuto ya rona. Jwale hape Modimo o tshwenyeile gore seo a re bitseditseng sona ha se bone hobane ha ke ne ke nana se teng o la wena ha eba wa se bona o bona ditholwana tsa teng di lokae tsa hore hantle re bumpetswe gore re bitseditswe gore Modimo a bone bara ba hae metswalle Modimo pelo ya hae hlorile pelo ya Modimo e hlorile ha e batle ba pholoswa e batla ba metswalle Modimo ha batle ba pholoswa hona tjena o batla metswalle eo a kgonang hore a ntshe pelo ya hae ha thabile kapo ha kwatile kapo boemo bo o hloka metswalle bontate le sa kena tjena hona jwale tshebetsong ena Modimo ha hloki baruti Modimo ha hloki baruti o batla metswalle jwale ka taba ena ka nnete ke le ka utlwa e hlotse pelo ya ka di ngata ditaba tse di buileng empa nako e se ile haholo empa qetellong ke rata hore ke arole se leng pelong ya ka hona le ntho e ntshwenyang haholo ke rata ke be sebete ke bua ka pelo ke reke ntate Monaheng ebile o le teng taba ena nkile ka e bua ya hore ho tshwanetse hore kae kereke boemong ba yona hona tjena e fihle mo e kgonang hore e neelane ka lesokwana ho moloko ono motjha ona o tlang wa baruti e ka be le kgale e etsetse fela ko hore na re ba fa eng what do we give to them what is it that we have as the church to pass on to the next generation re ke ba fa batho ntho re senang yona e le hore ntwana ke challenge go rona hore kereke re eme moloko go ona wa nyoloa re tlotla ba fa eng na ebang kgedi tla fella matsogong a rona na e tla fella matsogong a rona ke lebohile ke a gola ke hakana la ho le jalo Modimo le a tseba wa re rata haholo la ka bua ka mokgo thata o bua ka lerato ka nako ngwana go nna a re matlaka ke lerato ke matlaka re ntho mo le hore na ke etsa ka lerato and love is my power is love jwale lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe ke rata ho leboha haholo ntate ka monyetla ona ke ne ntse ke pipitletse hore na ke tla kopana neng ke tla fumana le monyetla hore mo bahlanka ba heba kopaneng ke ntse ke share sena se nkinetse le nna se pelong ya ka lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe a leboha nne matsogo